başladı hadi. Hadi. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sarı bir slime yapacağız. Bu slime için öncelikle malzemelerimizi söyleyeceğiz. Şimdi göster. Bir tabak gerekiyor. Bir çatal, kaşık da olabilir. Biz arkasıyla yapacağız. Bir şampuan. Bunun markası fark etmez. Bizimki İpek. Bir de tuz gerekiyor. Öncelikle slime'ımız böyle olacak. Elimize yapışmıyor. Bakın. Şimdi arkadaşlar şampuanımızdan tabağımıza döküyoruz. Az istiyorsak az dökün. Çok istiyorsanız çok dökün. Baloncuklar çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi bunu köpürünceye kadar karıştırıyoruz. Hızlı karıştırıyoruz. Elimize yapışmayacak arkadaşlar bu. Renklendirmek için sıvı sabun koyabilirsiniz. Biz koymayacağız. Biz renklendirmek istemiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tuz dökeceğiz ama tuzumuzu az dökeceğiz. Az dök. Çok dökersen sıvılaşıyor. Evet, az döktük. Sen de az dökeyim. Yoksa olmaz. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi karıştırıyoruz. Ve bu katılaşacak arkadaşlar. Hayır. Ne yaptın? Hani benimkisine bak, renk olmayacak. Kimin? Ne yapıyorsun? Sıvılaşıyor eşek. Hayır, daha çok katı oluyor. Bak Bak, böyle. sıvılaşıyor. Aha, köpürüyor. Sıvılaşıyor bak. Bak bu ne? Ben dedim resmen artık benimki oluyor bak. Yapışmıyor bile. Olsun. Yani çok sık koyarsak böyle olur. Heh. Değil mi? Evet. Şimdi olmuyor. Sen boşu ne yapma. Al bunu. Al bunu. Arkadaşlar ablamın... İşte çok tuz koyarsak böyle oluyor. Evet, çok tuz koyarsak çok sıvılaşıyor. Oldu oldu. Evet. O yüzden başka bir şey. O yüzden... Şimdi ne yapacağız olunca? Şimdi söyleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın bu katılaşıyor. Ve elimize yapışmıyor. Sen sakın tuz koyma. O oldu zaten. Ben dedim resmen eşek gibi koydum. Karıştırıyorum, döküyorum. Karıştırıyorum, döküyorum. Evet arkadaşlar, karıştırıyoruz. Bakın çok tuz dökerseniz böyle oluyor arkadaşlar. Resmen su oldu bu. O yüzden şimdiden söyleyeyim. Oha, çok güzel oldu bu. Evet arkadaşlar, bakın elime Çok yapışmıyor. az mı atacağız tuz? Sen dökme, o tam yerinde. Evet arkadaşlar, böyle çok az dökeceğiz. Şimdi ne yapacağız? Evet arkadaşlar, şimdi kıvamına geldi. Şimdi bunu buzdolabında bekleteceğiz. Dondurucu kısmında. Alt tarafında en az 1 saat bekletirsiniz. Ama dondurucu kısmında 5 dakika bekleteceksiniz. Ve bu 5 dakikada donacak. Eğer buzdolabınız hızlı donduruyorsa 5 dakika, yavaş donduruyorsa 10 dakika bekleteceksiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda mavi bir slime çekeceğim. Görüşmek üzere.